Vuelvo a pronunciar los sustantivos de manera rápida para que escuchen cómo se dicen de manera natural. Piolamat, Piotzin, Pizzot, Ayotochin, Coyot, Ascat, Masat, Tocat, Mishti, Metzti, Tonaltzin, Kashit, Tishti, Ohti, Tit, Hecat, Ilwit, Sanjolin, Sinti, Taol, Tepan, Mecapal, Huitzti, Chayohtes, Piotet, Ayo, Ocotzol, Huitziki, Talconet, Izwat, Cuauti, Cacahuat, Ixtahuat, Moyot, Kilit, Molcashit, Cueit, Istat, Mapachin, Epat, Tecolot, Miston, Suamon, Epasot, Mil, Mila, Milmait, Ishkat, Oexpaguas, Acaposhon, Pahti, Tegat, Tegac, Olot, Tishatol, Atol, Teposchachal, Camo, Papalot, Nalguat, Capolin, Molcat, Tashcal, Aguacat, Pesmat, Cital, Macol. ¿Qué tal amigos? Los saludo, su servidor Cirilo. De manera rápida vamos a pronunciar y a mostrar algunos sustantivos que iré usando en mis sesiones. Gallina, piolamat, piolamat. Pollito, piotzin, piotzin. Cerdo, pizzot, pizzot. Armadillo, ayotochin, ayotochin. Coyote, coyot, coyot. Hormiga, ascat, ascat. Venado, masat, masat. Araña, tocat, tocat. Nube o neblina, mishti, mishti. Luna, metzti, metzti. Solecito, tonaltzin, tonaltzin. Cajete, que generalmente son de barro, kashit, kashit. Masa, tishti, tishti. Camino, ohti, ohti. Fuego o lumbre, tit, tit. Viento, ejecat, ejecat. Fiesta, ilwit, ilwit. Mosco, sanjolin, sanjolin. Mazorca, sinti, sinti. Maíz, taol, taol. Muro, tepan, tepan. Lazo, mecapal, mecapal. Erizo, lo que los conocen como chayote, huitzti, huitzti. La raíz del erizo, que es un camote, chayohtes, chayohtes. Huevo de gallina, piotet, piotet. Calabaza, ayo, ayo. Una resina que obtenemos del ocote, ocotzol, ocotzol. Colibrí, huitziki, huitziki. Tlaconete o niño de tierra, talconet, talconet. Hoja de la mazorca, isguat, isguat. Águila, cuauti, cuauti. Cacahuate, cacahuat, cacahuat. Campo y llanura, ixtahuat, ixtahuat. Mosca, moyot, moyot. Quelite, quilit, quilit. Molcajete,
molcachit, molcachit. Falda, cueit, cueit. Sal, istat, istat. Mapache, mapachin, mapachin. Zorrillo, epat, epat. Tecolote o piojo, tecolot, tecolot. Gato, miston, miston. Nuera, suamon, suamon. Epazote, epazot, epazot. Milpa, mil. Y entre las milpas, mila. Hoja de milpa, milmait, milmait. Borrego, ishkat, ishkat. Escoba, oshpaguas, oshpaguas. Carrizo, que es un tipo de carrizo. Acapochon, acapochon. Medicina, pahti, pahti. Calzado o guarache, tegac, tegac. Olote, olot, olot. Atole de masa, tishatol, tishatol. Atole, atol, atol. Auto que es carcacha o que el auto está viejito. Teposchachal, teposchachal. Camote, camo, camo. Mariposa, papalot, papalot. Raíz, nalguat, nalguat. Capulín, capolin, capolin. Mazorca que no se llega a desarrollar al 100% es molcat, molcat. Tortilla, tashcal, tashcal. Aguacate, aguacat, aguacat. Helecho, que es un tipo de helecho. Generalmente en castellano le llamamos pesmate. En náhuatl es pesmat, pesmat. Lucero, cital, cital. Macola o macole, macol, macol. Literalmente es la mano curva. Ma de mai y coltic, que es curvo. Los invito a que repasen y ejerciten la lengua con estos sustantivos, porque posteriormente los iré usando en mis sesiones de náhuatl. Muchas gracias.